les poumons tièdes de mes lagunes respirent au gré des tressaillements du fleuve. Fleuve de murmures arrimés à mes hanches, estuaire d'aromates au confluent de mes cuisses, cristal mouvant qui se fige à l'embouchure des tempêtes, nuages lance-flammes arrachant des aveux à la terre. Une rose de térébenthine se consume dans l'encensoir mauve de mon sexe. Voyez, voyez les pirogues à bout de souffle déflorant la marée. Voyez les caravelles qui s'épuisent sur le dos usé des atolls. Les voilures qui explosent en myriades de coton. L'enfer est rivé à mes pieds comme jadis, les fers en moi de honte aux chevilles des fantômes. Je piétine l'horreur, mon chemin jonché de fièvre et de salive. L'âme étrange d'un ange s'accroche à mes talons. Je suis hanté, je suis hanté. Les Danaïdes animent mes cheveux. Les papillons s'embrasent, les tresses d'Amatezon, un diadème de cendres. La nuit massacrée, reine de l'illusion. Ceux qui me connaissent parlent de moi à voix basse. Ils disent Mami Wata, et leurs yeux tremblent de plaisir. Mami Wata, tison d'étoiles. Mami Wata, morsure du fleuve. Mais pour vous, je suis Gorgone, la bouche de charbon qui engloutit vos rêves. Je suis Gorgone aux mille souvenirs, Gorgone aux yeux d'onyx, Gorgone distillant au bout de mes seins le lait caillé de l'ombre pour abreuver le sort. Gorgone, nourrice du hasard, crépuscule déployé au-dessus du berceau. Gorgone, défricheuse des paradis de soir. Gorgone, fossoyeuse des tornades, accoucheuse des savanes au milieu du tumulte. Gorgone, lavandière de l'autre rive, j'étends à la grande ours le linceul des galaxies de feinte. Je caresse la joue de celui qui va naître. Je ferme doucement l'essence du moribond. Gorgone, je console dans mes bras le cadavre qui pleure. Je suis Gorgone, Gorgone la possédée. Je marche dans ton sang. Gorgone la lapidée. Je marche dans ton sang. Gorgone l'excisée. Je marche dans ton sang. Gorgone l'infibulée. Je marche dans ton sang. Gorgone la répudiée. Je marche dans ton sang. Je suis Gorgone et la nuit m'est témoin. Vous m'avez brûlé, violé, humilié. J'ai hurlé sur vos bûchers, à la pointe de vos tenailles, sous les lanières de vos fourrés, dans l'oubli gluant de vos cachots, sous les coups de boutois sans saveur de vos reins. J'ai hurlé et je pourrais hurler encore, jusqu'à l'aube, jusqu'à la mer, jusqu'à cette plage bleue tatouée de corail où s'échouent les sarcophages de mon passé. Oh oui, je pourrais hurler, mais ma bouche se fane à la marée montante. Mes lèvres sont gercées de sel et de regret. Pour cette fois, je choisis le silence, l'enfant qui jongle au bord d'un arc-en-ciel gelé.